Ibona labo, ibona la, bona labo besesebusheni bekhonza uJesu bevuthe emoyeni. Noma beyiswa, noma. yinkosi. Jesus Christ is the Lord. Haleluya. Hallelujah. Siyabonga phinde sihlangana namhlanje. We are grateful that we have gathered even today Egameni lenkosi uJesu. In the name of the Lord Jesus Christ, Igama eliphezu kwamagama wonke. The name that is above all names, Gama ongekulinganisa namanye amagama. A name that you can't compare with other names. Haleluya. Hallelujah. Sikhulekele. Baba uNkulunkulu, siyabonga. Nkosi yamakhosi, siyabonga Jesu Kristu. Siyabonga uNkulunkulu onamandla onke ukusihlalela ngale ndlela. Baba, sesisebukhoneni bakho manje, sidalwe wuwe, uyasazi wena uNkulunkulu onamandla onke. Wazi Nkosi ukujula kwethu, Nkosi yamakhosi, wazi ukuthi iy'nwele zethu zingakanani. Nkulunkulu onamandla onke, wasazi seyihlwile, Nkosi yamakhosi. Usazi ukudlula thina indlela esizazi ngayo, Nkosi yamakhosi. Uyakwazi-ke manje, Nkosi yamakhosi, okusilingene nesikudingayo. Baba, nayi inceku yakho, Nkulunkulu onamandla onke, siyimile phambi kwebandla lakho, Nkosi. Nkosi yamakhosi, ithatha indawo, Nkulunkulu onamandla onke, every fiber of his being. Khulume, Nkulunkulu onamandla onke, ngendlela wena ofisa ngayo, Nkosi yamakhosi. Udale kithina, Nkulunkulu onamandla onke, lokho ofisa ukukudala kithi, Nkosi yamakhosi. Nkosi yamakhosi, sisebukhoneni bakho. Siyabonga-ke, Nkulunkulu onamandla onke, ukuthi izwi lakho wena Nkosi uzoligcwalisa namhlanje, uhlelele-ke Nkosi mana njalo. Siyabonga, Jesu Kristu inkosi yethu, amen. Haleluya. Hallelujah. Jesu Kristu inkosi. Jesus Christ is the Lord. Jesus Christ is Lord. UJesu Kristu inkosi. Haleluya. Hallelujah. Ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu abazalwane. I am greeting the brethren in the name of Jesus. Haleluya. Hallelujah. Msindwanyana. Haleluya. Hallelujah. Jesu Kristu inkosi. Jesus Christ is the Lord. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu usenzele umusa. We are grateful that the Lord has done mercy upon us. Haleluya. Hallelujah. Ukuthi sikwazi namhlanje ukuhlanganyela. That we have gathered today Kulezi zikhathi during these times. Ngikhuluma nabanye abazalwane I was speaking to other Christians abase-KZN. From KZN. Bathi labazalwane asazi uNkulunkulu waye yini ayibonile kithi They said, "We don't know what God saw in us, aze asethembe ngaley'khathi so that in such that He trusts us with these times, izikhathi ezinzima kangaka, these difficult times." Iy'khathi lapho abaningi abantu It's times during where many people bebuyele emuva are going back. Ukuthi why uNkulunkulu asithemba kule generation thina sikube kulast generation. That why God has chosen us to be on this last generation. Kube uvele waqala phansi wathatha laba abake baphila before. It would have been better if He took the ones that were alive before waletha bona ngesikhathi and brought them back to these times. Isikhathi esinzima kangaka babumhele. Such a trying times, Pastor Mkhele. Sikhula ne sifikelwe generation enye kulesikhathi. We have reached another generation during these times. I-generation bawutshengisa ku-right ithi hayi ku-wrong nakho. The generation that when you show them the right thing, they say it's wrong and say this one is right. Lalela lalela kahle le nto le i-wrong. When you tell them that this thing is wrong, nayo into e-right. This is the right thing. Ngibe ngaphila emhlabeni nami. I was once alive too in the world. Ngike ngaba kulesikhathi okuso wena. I've also been on the times that Ngike you are. Ngaba kule age okuyo. I have been your age too. Ngedlulile kule age. I've actually passed this stage. Ngafunda izinto ey'ningi kule age. And I've learned so many things during that Meaning stage. That ngoba sengifundile into ey'ningi, Meaning that because I'm experienced, I've got the right to correct you. Nginalo igunya lokukulungisa. But generation engacorrecteki. But this This generation refused Generation correction. engatsheleki. This generation refused to Bese listen. thina siphila kuyo. And we live through this Fanele uyifundise generation. ikufundise nayo. Okay, when you want to teach them, they teach you back. Ngingayibuza siyaxoxa nalabazali ukuthi i-generation enjani le? I've asked myself, what kind of a generation is this when I was talking with this Lo muntu Christians? uqeda ukuzalwa kufuneka ngimfundise mina engimzele afundise mina. This person has just been born yesterday. When I try to teach them, they want to teach me. Mangikhuluma nalabantu When I speak to them ngithi sifikelwe la. and say, "Someone has arrived," Sihanjelwe i-generation. we are visited by this Ifikile nansi generation. khona. They are here. They are here Inathi now. la. It is with us here. La inamandla khona le generation la isaba khona. And where this generation is powerful, we are Iyakwazi careful. ukufundisa abadala baphinde balandele yona. It can convince and teach the elder ones, and the elder ones follow it. Futhi bayisaba kabi le generation. In fact, they even fear this generation. Manje wena bese uphila kuleso sizukulwane. Where now you live amongst that generation. Thina at least siyayibala izizukulwane esibuya kuzo ukuthi lesi siyasazi. At least we can count the generations that we come from and Bese say that's what we generation know. esimaziyo umuntu. We are a generation that knew a person. Lesi generation lesifikele iyangithusa. But this generation that has come now, it frightens me. Bese uba khona lapho ukuthi uzofundisa le generation engafundiseki. And you then find yourself in the midst of that generation to teach that stubborn generation. Manje ke sithi uNkulunkulu ezosithembe So we are saying for God to trust us, ukuthi sibe khona nathi kule generation. to be also here amongst this tough generation. Hallelujah. Hallelujah. I-generation edla upoison noma uthi poison loyidlile This generation that eats poison, and when you say you are eating poison, ingafuni ukuyikhipha. they don't want to spit it out. Ithi ngise idliwa yimi. They say, "I'm the one that eats this Ayidliwanga poison. wuwe. It's not your business." Bese ngicabanga nayo into ke manje sesihogweni. Now I'm thinking about this thing in hell. Esihogweni kuna ukwazi ukungena kuphela esihogweni. In hell you can only enter. Umnyango wokuphuma awukho. There's no exit door. And uma ungena lapha And when you enter there, kube ngizothi bengizokhuluma ukuthi nayo ikhona le generation. I was going to talk about something, it's just that it's here. Ithathe nayo example. Manje i-generation mayithatha le example When we take this example, this generation is tricky. Siyabonga ukuthi lesinayo We are grateful that the ones that we have here, noma izalwa kuyo le generation even if they are born during this generation, kodwa ikhona eyimisela ukulalela. they are those that are serious in listening. Thatha leli gama elithi suffocated. Take this term, suffocated. Leli gama uma ungathatha iplastiki When you take a plastic ufake la inhloko yakho and you put that around your head uyifake and tie yourself, plastiki engenani nengoba encane even the plastic without even a small hole, i-2 minutes la ekhanda kuyo 2 minutes with this plastic covering your head. Angazi ngizama ukuchazela ngendaba yesihogo njani. I want to just explain how hell is. Akuna presence kaNkulunkulu esihogweni. There is no presence of God in Akunamusa hell. kaNkulunkulu esihogweni. There is no grace of God in hell. Akunamama esihogweni. There is no mother in hell. Akunababa esihogweni. There is no father in hell. Esihogweni umalume akekho. There is no uncle in hell. Esihogweni indawo yokukhala. That place is a place of Bible torment. lithi is a gnashing of teeth. IBhayibheli lithi indawo yokugedla kwamazinyo. Just imagine ke uye lapho utsheliwe ngevangeli. Just imagine going there, what you were told about the gospel. Kungcono kuye esihogweni utshelwe utshelwanga. It's better to go to hell. when you were never Because taught about ukhala it. ngokuthi Nkosi yami ukube bengazi, Because there you would kube cry, ngabizwa, you would say, if I knew, if I heard the true gospel, kube ngalizwa. if I heard. So manje ozwile ukhala kanjani uthini? So, what is the person that heard the gospel going to cry about? Sengisho umuntu otsheliwe ngevangeli leqiniso levangeli elisa umuntu ezulwini. I mean, someone that has been taught the true gospel. Ayafika lapho ukhala kanjani yena? How is that person going to cry in Uma hell? uma lo ongazwanga ethi Nkosi yami ukube ngizwile. And if that person that didn't know that says, if I knew, Oke wathola i-opportunity yokuhlala nokungena la kushunyayelwa khona iqiniso. the one that got an opportunity to sit and hear Ukhala the yini truth, indlela yokukhala kulaba abakhalayo? how are they weeping there in hell? Isihogo indawo engenaNkulunkulu. Hell is a place that doesn't have God. Isihogo indawo ene-anger kaNkulunkulu yonke. That place has all the anger of God. Ngeke ngathi isihogo ngenye indawo wonke ubuhlungu noma yonke ipain oyikhona la emhlabeni ekhona, whatever pain ongawacabanga khona la emhlabeni. I once said hell is a place of all the pains you can imagine. Wathathe lawo ma-pain wahlanganise ndawonye. And when you take all those pains and combine them in one place, Bese uthatha isihogo usihlanganise usifake usifananise nawo lawo ma-pain. and you take hell and compare that with those pains. Lawo ma-pain ungahlanganisa wonke, all the pain of the world put together. The sum of bonke ubuhlungu obasemhlabeni buhlanganiswe Angeke kubulinganise ne-pain eyodwa yasesihogweni. can never be compared to one pain Because in hell. i-pain yasesihogweni eyodwa Because one pain in hell ine-absence of God. has the absence of Kodwa God. ama-pain wonke ala emhlabeni But all the pains put of this world together combined together, noNkulunkulu ekhona. and they also have the You still presence have of God. hope. Kunothemba kuwo. Usenethemba There's still hope lokuthi tomorrow ingaba different than namhlanje. that tomorrow will be different from Kodwa today. ubuhlungu basesihogweni But the pain of hell, in the absence of God. there's no presence of God there. Nobuhlungu obukhona bala And emhlabeni all the pain that's in in the the world, presence of God. kunobukhona bukaNkulunkulu. Kusho ukuthi mawusele emhlabeni It means when you are still on noma earth, ungezwa buphi ubuhlungu, whatever pain you but can as long feel, uNkulunkulu esekhona but as long as there is nomoya God kaNkulunkulu and usekhona, the Spirit of God is here, comparing to ipain yasesihogweni compared to the pain of hell, ungena-hope ungenaNkulunkulu where there's no hope and there's no God, ungenathando lukaNkulunkulu, and where there's no love of God, noma ngabe unamapain angakanani lo mhlaba, even if you have so many kodwa pains, uNkulunkulu usekhona. at least God is still Lithi there. iBhayibheli mfuneni esenokutholwa, The Bible says, want him when he's nimbize seseduze, call him when he's still bese there. lithi omubi It says the evil one ayeke ububi must stop to do evil abuyele kuJehova, and return back to uyokwenza God, intethelelo ibe nkulu. and he will make his grace bigger. Manje la emhlabeni And now here on earth, sasenehope, you still have hope. but wafa But when you die ungenaNkulunkulu, without God, uya kupain yaku-eternity, you will experience pain through eternity. ipain engenaphinde iphele, The pain that will never stop. ipain engena hope yokuthi ngelinye ilanga ngizoba ngcono. The pain that has no hope that it will get And better ipain one day. yasesihogweni la yenza khona ukuthi ibe buhlungu And kakhulu, the pain that is in hell that's more painful. yila uzozwa amazwi akhulunywa uJesu It's where you will hear the words that Jesus spoke. athi there's nothing I can do, La athi khona akukho engakwenza judgment has been set. ngoba ukwahlulela sekudlulile. Leyo mqondo ongicabanga khona kuphela That thought alone, ngaphandle kwamapheni asesihogweni, without the pains of hell, lamagama akhulunywa uJesu ma ekhuluma edlula esihogweni, those words that Jesus spoke to when people are crying athi ayikho into engisengayenza manje, and says, there is nothing I can do now. Ukukhuluma kukaJesu lawo magama wona wodwa As Jesus is speaking those words, that alone ayamlimaza umuntu wona wodwa. hurts a person just Igama lokuthi ayisekho into engisengayenza manje. that there is nothing I can do now. Ngakunika ithuba I usesemhlabeni. have given you an opportunity. Lawo magama now. kwawona wodwa Even those words only, akwenza ukuthi ufise ukuthi Nkosi ngcono ngife. they make you want to desire death. Uthi uma uthi ngcono ngife, And when you say, "I wish to die," aphinde akhuluma amagama abuhlungu uJesu. he still talks painful words. Athi uma ukhuluma ngokufa, And he says, when you're talking about ukufa yiko lokho kukho. death, death is what you Ngoba ulapho usekufeni. As you are there, you are Ukungabi kupresent kaNkulunkulu ukufa. When you are not in the presence of God, Uma ulahlekelene noNkulunkulu forever kuwukufa lokho. God, that is death. Ukuhlukana noNkulunkulu forever kuwukufa. Separation from God forever is death. So lawo magama wona wodwa Those words, all of them, enza isihogo sibe more painful. can make the hell it to be even more painful. Ukhuluma kaJesu esihogweni. The words of Jesus Christ, Athi angeke ngisenze lutho manje. and he says, "I can't do anything now. Ngakunikeza ithuba. I have given you the Wonke umuntu opportunity." ulitholile ithuba. Everyone got the chance. Kodwa kuye ngokuthi ulisebenzisa But it kanjani. depends on how you use So it. lamagama usebuhlungwini. So those words cause this pain. Usemlilweni. You are in the flames. Uyatsha. You are burning. Usebuhlungwini basesogweni. You are burning in the flames of Bese hell. uzwa amagama And then you hear these words akhuluma nawe. that are speaking to Ngoba you. wonke umuntu osesogweni lamagama uyawezwa. Because everyone that is in hell, they can hear these words. Mayekhala When they are crying, athi Nkosi ngizwele. then say, "God, be merciful to me. uNkulunkulu ngizwele. God, be merciful to me." Bese iyadlala ifilimu. And that film plays. Adlala amagama la enhliziyweni. Those words are playing. Ezwakala ey'ndlebeni zabantu. And in their ears, they Athi akusekho engingawenza. And it says, "There's nothing I can do now." Mase uzofika la kule ndawo. When you have reached this place, Le ndawo inomnyango wokungena this kuphela. place has only entrance. Ayinawo wokuphuma. It does not have exit. And le ndawo uma ungene kuyo And once you step into this place, awukwazi ngisho you ukuphefumula. can't even breathe. Yindawo okhala kuyo kuphela. It's a place for torment, Yindawo yesililo leyana. a place for lamenting. Ngicela ukukukhumbuza I want namhlanje to remind you today, ukuthi ungayi kuleya ndawo. don't go to that place. Akekho umuntu onamandla wokuma kuleya ndawo. No one that has power to stand in that place. USathane akakwazi ukuma kuleya ndawo. The devil can't stand in that Amadimoni place. awakwazi ukuma kuleya ndawo. Demons don't Ngoba stand in that yindawo place. eqalekiswe uNkulunkulu. Because that place is cursed by Indawo God. engenayo uNkulunkulu. That place does not have Indawo love. indawo engenalo uthando. That place does not have love. Indawo yenzondo. That place is a place of hatred. Indawo yasesogweni. A place of hate. Yila kune-enga kaNkulunkulu. It's a place where God's anger is there. Engicela ukuthi ongizwayo I namhlanje. want to say to the person that you Noma ngabe inhliziyo yakho ikhulu kangakanani. even if your heart is as hard, Kodwa ungafi ukude noNkulunkulu. don't die far Ngoba from God. wafa ukude noNkulunkulu lana. Being far from God now, Uyoba kude noNkulunkulu usesogweni. even further away from Noma ungakhala God. kangakanani kule ndawo. If you cry as much as you Ayikho can, into ongayenza. there is nothing you can Ayikho do. into ongayitshintsha. Nothing that you can even Izwi do. ngelilizwi uzokhipha wena. Gospel is meant to take you Ukuthi out ungayi so that to prevent you from kuleya going ndawo yobuhlungu. to that place of torment. Shumayela njena sithandi. We are preaching, but we don't like preaching. Ukushumayela levangeli umhlaba ongalifuni. To preach the gospel that the world rejects. Nabafundisi banesikhathi abalifuni leli vangeli. The pastors of today don't want, Kodwa bayashumayela. but they are preaching. I wonder bashumayelani. I'm wondering, what are they preaching Kanti about? abalifuni ivangeli eliqondisa To umuntu. find that they don't even want the gospel that makes a Ngoba Because to be corrected by the gospel Ukwenza ukuthi uthande uNkulunkulu. makes you to love God even more. Hallelujah. Hallelujah. Angazi ukuthi kushunyayelwa. I don't know what are they preaching about. uNkulunkulu iningi incwadi ayivezayo la. There are so many books that God is showing me. Ziningi. There are so many. Kodwa uqala kini lapha kuJoshua 6 verse 18 Let's start from the book of Joshua chapter 6 verse 18 no 7 wakhona verse 10 wakhona. And Joshua chapter 7 verse 10. Bese ngizokutshela ukuthi siya. So that I can tell you where we are going. Kumele siyondlula encwadini kaNumeri chapter 20. We must pass by the book of Numbers chapter 20 verse 2 wakhona. Verse 2. Uma sisuka lapho besizoya ku1 Peter chapter 2 And then we would have went to 1 Peter chapter 2 verse number 2. Verse number 2. Uma sinesikhathi sizofika ku-Izenzo chapter 4 When we have time, we will reach Acts chapter 4, verse number 10. Verse number 10. Hallelujah. Hallelujah. Abaqala ukuba nathi namhlanje. We are greeting those ones that are joining us for the first time. Yabona ku-exit yasesihogweni, The exit of hell, umnyango wasesihogweni the door of hell, awuvulwa umuntu. No one can open it. Well, isihogo sehlukene ama-department amaningi. Well, hell has so many departments. Isihogo umuntu osibonile akabonanga lutho. The person that has seen hell hasn't even seen everything Fana there. nezulu, umuntu olibonile izulu usuke ebona nje leyo portion, like uma ula eTsakane ubona la eTsakane. It's like heaven. 19. It's like heaven. When you see it, you don't see. Isihogo mawusabonela le part yala. You haven't seen the whole continuum if you just saw one part of it. Ngoba i-extenda everywhere. That place you can't finish it because it keeps on extending. So uNkulunkulu baye babonisa abantu abaningi, babonisa nje lawo ma-portion nyana. And then when God shows many people, He just shows them glimpses of that place. Khona kwenye indawo uzothi na ufika kuyo, There are places that when you reach, khona kunye uzothola kunamagate wakhona. You will find gates there. Khona kwenye ozothi uyafika uma unyathela usungena umnyango wakhona uyavuleka uyaphansi. When others, when you step on it, that is the door, then you go down. Umnyango la uvuleka phansi siphinde sivale. When there's a door, you just step on it, it opens and it closes like that. Kusho ukuthi wangena la kwavuleka so. It means once you enter that place, Ungena your soul. your soul enters. I-soul yakho uma ifika la phezulu. When your soul, as it reaches up, phezulu vele. The entrance of that place is up. Vuleka. It opens, Ungena i-soul. Your soul goes in, and then that closes. Ngale ngathi ungena la. By the time you are coming in, Vele akungeke kuphinde uphume. You will never come out again. Uthi uza ube uzwa i-sound ephuma la ngaphakathi. As you are approaching, you can hear the sound coming from inside. Khumbula uma ngizobona omunye umngane wami engangikhula naye. I remember when I was seeing the friend that I was growing with. Let me leave that. Hallelujah. Hallelujah. Cela ungayi esihogweni. Please don't go to hell. Angeke sikwazi ukukubamba We will never hold you, ukuthi sihambe nawe. That we walk with you. Sokushumayeza. But we can preach to you. Ngithena emtshumayelweni ebengikhona nayo la during the week. I was saying this on a, A sermon that I was preaching during the week. I-salvation noma i-holiness. I was saying salvation or holiness. Impilo yobungcwele kuNkulunkulu is a demand. It's a matter of must ukuthi uyiphile. The life of holiness is a prerequisite. Uyiphile impilo yobuholi yobungcwele. God demands that you live a holy life. uNkulunkulu is a matter of must to live holy. It is compulsory to God to live holy. So that ungezukuya esihogweni. As long as you are here on earth, it's compulsory to live holy so you don't go uNkulunkulu to hell. uyayidemand holiness So God demands holiness to everybody. from all of us. Kuwo wonke umuntu. From all of us. Uyakholwa noma ukholwa udemand holiness. Whether you believe or not, He demands holiness. Kodwa ukuphila holiness But to live holy choice yomuntu. is a person's choice. That's why lithi iBhayibheli ubaningi babizile That's why the Bible says many are called, and by few abakhethile. but few are So chosen. ubabizile abantu bonke uNkulunkulu. So God has called everyone. Kusho ukuthi ukuba to become a chosen one. So ukuze ukhethwe, Yila wena sewenza the will, ufuna ukwenza the will of God. you ought to do the will of So God. uNkulunkulu uyayidemanda iholiness. So God demands holiness Because uNkulunkulu uholy. because He is holy. But it's a choice of a human being ukuthi aphile holy. Kodwa kuwukhetha komuntu to live a holy life. Ukuphila iholiness uyayikhetha wena. To live a holy life is your choice. Ngoba uma uyikhetha ungayikhetha phakathi komndeni wakho. Because when you choose it, you can choose it amongst Uthi your umndeni wakho family. ungafuni ukuphila holy, uphile holy wena. That even your family doesn't Uyithande want iholiness, umthande uNkulunkulu. You to love God and to love holiness. So manje iholiness is a matter of must uNkulunkulu. So holiness is a prerequisite to But God. ukuthi wena uyiphile iholiness is your choice. But that you live holy is actually your choice. Manje wena fanele ukhethe lokho okuthandwa uNkulunkulu. So now you're supposed to choose what God loves. IBhayibheli esilifundile last week The Bible that we learned last week. uthi uNkulunkulu kube kuya ngami. And God is saying, if it was by me, Ukuba abantu benza leyo uNkulunkulu ayifunayo. people were doing what God wants them to Uthi do. ukhethe ukuphila uphile. Choose life and live. Kodwa futhi i-choice yakho ukukhetha. But it's your choice to Kodwa uthi choose. uNkulunkulu mina ngiyakukhethela ukube kuya ngami. But God says, if it was by me, Ngabe wena ukhetha lokho okuthandwa uNkulunkulu. you should choose what God loves. And mase ukukhethile wena And once you choose that, uNkulunkulu uyangena kuwe. God will enter you. Because sewukhethe lekhetho uNkulunkulu. Because you have chosen what God Uthanda has chosen. lethanda uNkulunkulu. And you love what God has So now bese uhamba ngendlela kaNkulunkulu. And now you walk according to Then ngokwenze njalo By doing so, sewu-invite uNkulunkulu empilweni yakho inviting God in your life ukuthi akuhambele kule so ndlela. that He walks, Ahambe nawe kule ndlela He oyikhethile. walks with you Ngoba ukhethe lethandwa uye. because you have selected what He loves. Waze wakhetha into ethandwa uNkulunkulu. Once you elect what God loves, uNkulunkulu uza kuwe. God comes to you Azohlala nawe. and dwells with you Azokufundisa indlela yakhe. and teaches you His way. Akulethele abantu He brings people to you abazohamba nawe endleleni. that will walk with you along the Okuzothi way makuba nzima so that when it's tough, bakuthwale. and those people will carry Ngoba you ukhethe le ethandwa uye. because you have chosen what He loves. Asizalwanga sisindisiwe. We were not born saved. Asizalwanga siphila holy. We were not born living holy. Lento yobuholi siyithandile. This holiness we Into love. eyenze sathanda ubuholi. What made us to love Sisuke holiness? sathanda umnini We weholiness. were in love with the owner of holiness. Sathanda uNkulunkulu. We loved God. Uma uthanda uNkulunkulu, When you love God, uthanda zonke izinto you zakhe. love everything that comes with Him. Noma uweak kaNkulunkulu. Even with weakness. Uma ngabe uNkulunkulu weak, If God is ever weak, if uNkulunkulu kungenzeka abe weak, if it can happen that God is nokwehluleka kwakhe-ke, if God is uma ngabe uNkulunkulu uyahluleka, if God is ever uma ngabe in failure, khona lahluleka khona, God has ever uvele failed. umthande nokwehluleka You kwakhe. like Him with His Njengoba failure. uma ushadile unomyeni, Just like when you are noma umyeni akhe angahluleka kangakanani, if your husband fails, umbone ukuthi uyafeyila lana, you see that they uvele fail. umthande nalokufeyila kwakhe. Love him with his Uthi failure. yebo uyafeyila kodwa ngowami. He says, yes, I'm failing, and but it's fine. Uyabona abantwana laba You see these kids, abazali. Obaba akusho ukuthi abafeyile endleleni. It means that these parents, Akusho ukuthi baperfect kuyo yonke into. it doesn't mean that they are parents. Akhona ama-mistake abona ngabantwana. There are certain mistakes, Ukuthi noma kuthiwa nomzali wami uyehluleka la. and even my Kodwa amthande parents, nokwehluleka kwakhe. but they love them when they are NoNkulunkulu failure. uyathandwa. And God will love Noma ngahluleka kanjani. If he can fail, he can Akumsuse kuNkulunkulu lokho. not take us away from God. Akumsusi kuNkulunkulu. Does not take him away from God. Akumehlisi meze ukuthi angabe uNkulunkulu. Does not bring him down Ngoba naku sekafeyilile. just because he has failed. Kodwa lona iphutha likaNkulunkulu ngalibona. But how can anyone see the mistake of God? Ukwehluleka kaNkulunkulu ngakubona. How can anyone even see the failure of God? And uma ungabona ukwehluleka kaNkulunkulu ungakwazi ukucorrect. And if you see the failures of God, how would you correct it? Khona into ongathi nawe uyibheka cha uNkulunkulu wehlulekile la. Is there anything that you can look at it and say, "Ah, God failed here"? Uzobona ngani ukuthi wehlulekile? How would you see that he has failed? Ngale nkathi enza lezi zinto bewukhona wena. Because when he was creating those things, where were Umuntu you? ongamcorrecta yilo eniyenza nayo into. You know, the person that you can correct is the one that you Into are futhi partnering with. eseyenziwe ngeke uyicorrect. But when you find something that's already there, you can't correct it. Ungayibona imistake yale manje? You can't see the mistake of this mic. Imistake yale manje ungayibona? You can't even see the mistake of this Akusho top. lezi lenziwe uye lo lezi. The person that made this top, Ukuze ubone into wrong la yenze yakho. so that you can see what's wrong here, you have to do your own so that you see your own Umuntu mistakes. okhanda imoto uyayibona imistake yakho. You see, the person that built the car, do you see their Angayikhanda mistakes? nje imoto akuthengisele umuntu ayibone ukuthi nama mistake ayake ayibona. That person will build the car and sell it to you with mistakes. You wouldn't see it. Hallelujah. Hallelujah. Ngeke uyibone imistake kaNkulunkulu. So you can't see the mistake of God. Ukuze ubone ukuthi ngeke uyibone ngikuchazele. Let me show you how you won't see the mistake of God. Singabantu asifanani. You know, we as people are not the same. Iqiniso lapha. We are going to speak the truth today. As people, we are not the same. Ngikutshela iqiniso khona umuntu othi na umbheke umbheke umbheke. And there are people that you look at them and look and look. Ngamehlo akho la. It's your eyes that you're looking at them. Kodwa yini awuyibonile? And you ask yourself, what is it that this person saw from him or her? Athembeka. No. And you look and look and say, no. And say, look around that person. Ubonile. And you ask yourself, that, what did that person see here? Aqhamuke umnini wakho. And the owner comes Athi oh sithando sami. and say, oh, my love. And say, I would even die for this one. And you are surprised and say, how? And when you look, you say, this one. Ayikhiphe inkomo zonke alobole. And that person will take all their cows and pay lobola. Noma ungathi umuntu wakhona akaphinde And when you give that person another chance, uqale phansi uthi uyashada. and give that person another chance to marry, Uzawubuyela kuye lo. will you go back to that one? Sekhona bonke abomama abagcwele umhlaba. And that person says, with the women full of them, even if you can lie them here, I will say pass, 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 pass. Kuthi makufika wakhe ethi na. And when that one arrives and says, this is the one. Uba sathi uyafika hayi. And when you look and say, are you sure? Because uNkulunkulu ngendlela adala ngayo. Because when God creates, Udale lo muntu wathatha yena wayifaka la. he created this person and he took himself and put. Mayabuka lo muntu uyibuka yena. When that person looks at Wena himself, mawubona lo muntu ubona the opposite. when you look at that person, you see Kanti the ubona opposite. exactly lo wakhe. Only to find that that person identifies. Ngoba uNkulunkulu wenza akuthandayo njengoNkulunkulu. Because God does what he likes as God. uNkulunkulu ngeke umqede. You can't finish God. Ukube kunje. Ngigcwele kangaka osisi abahle-ke kuthiwa bahle-ke. And you find that there are so many sisters that are beautiful. Uthi hayi awubaboni wena. And he says, you don't see anything. Uyabona omuhle kanjani? You see how beautiful mine is. Basathi hayi uNkulunkulu umdale kanjalo. No, it's the way that God created that Ukuthi person. abone lowo muntu ozochama. So that when they see that person, they say, she is beautiful for me. And that person, you also have your own. Phela kunjalo uma washada ngempela umfazi wakhe. And you ask yourself that, did this person choose Hey, that ngaleso woman? sikhathi akezwa lutho. That time, the person is so stubborn. uNkulunkulu God izinto ayithandayo. does whatever he likes. Awu amen. Amen. Nami ngike ngabona ezinye iy'moto ngalesa sikhathi ngisathanda kakhulu iy'moto. I used to see those cars during the time and look at the person that likes cars and say, what did this person like about this car? Ngiyithanda, noma Ah. ngathi u-cheap kanjalo. Even if this car is so cheap, I would never buy this car. Kodwa umnini wayo, But the owner, umfica zayipholisha. you find them polishing that car like this. Thanda. They love it so Because much. ngendlela obona ngayo. Because the way you perceive Ngendlela omunye upha umuntu obabona. is not the same way as the another person sees. Uyabona nje thina la, You see, as we are many here, wena ubona kunesonto. you see that there's a church here. Khona ababona kusesenesitolo samakuku. There are those that are seeing the Indian shop here. When they look at it and say, this is an Indian shop, Abakaboni manje ukuthi isonto. they don't recognize this place as a church. Amakula extended. And they say, oh, the Indians extended the church or the structure. Hallelujah. Hallelujah. Angifundele sidlule egameni likaJesu. Oh, isikhathi sami sesiphelile. Funda. uJoshua chapter 6 verse 18. Yes. Isihloko sithi ukuchithwa kweJeriko verse 18. Kodwa zigcineni nina kukho okuqalekisiweyo. Funa lapho senikuqalekisile nithathe kukho okuqalekisiweyo. Nilenze ikamu libe ngeliqalekisiweyo nilihluphe. Nilenze ikamu libe ngeliqalekisiweyo. And make and defile the camp and make it Bese niyahlupha ikamu. and torment the camp. So manje uthi lana ke uJoshua And now Joshua is saying kuyalwa ibandla lakwaIsrayeli he is warning the church of ukuthi Israel. uNkulunkulu athi kubi kubi. When God says this thing is bad, it's bad. Ngakho-ke ningakuthatha kubi nikulethe ekamu. Therefore, don't take what is defiled and bring it to the camp. Ngoba ma nikulethe ekamu nizohlupha ikamu. Because when you take that which is defiled, you'll defile the camp. Izinto ey'ngcolile akusizo zasekamu. Those dirty things don't belong to the camp. Izinto ey'ngcolile ma y'ngena ekamu Those filthy things, as they enter the camp, siyamxosha uNkulunkulu ekamu. they chase God away from the camp. Khona izinto ey'thathwa ngabazalwane ngaphandle There are certain things that Christians brings from outside bayilethe ekamu. and bring it in the camp. Ekamu yindawo la kuhlala khona uNkulunkulu. But the camp is a place where God dwells. And ekamu indawo la kuhlala khona abantwana bakaNkulunkulu. The camp is a place where the children of God dwells. Abantu abesaba uNkulunkulu People don't fear God. bahlala ekamu. The people that fear God, Abantu abahamba noNkulunkulu the people that walk with bahlala God ekamu. are staying in the Why camp. fanele bahlale ekamu? Why are they supposed to Ukuthi stay there? fanele babe noNkulunkulu wabo ekamu. Because they have to be with their God in the camp. uNkulunkulu babesekamu When they are in the camp, uyakwazi ukubavikela abantwana bakhe He can protect them ngoba benza intando yakhe ekamu. because they do His will in the camp Bahlala noNkulunkulu wabo ekamu. and they dwell with God in the camp. Bakhonza uNkulunkulu wabo They ekamu. worship God in the So camp. ekamu akufuneki into engcolile ekamu. In the camp, they don't want defiled things. Ngamanye amazwi abantwana bakaNkulunkulu basekamu. In other words, the children of God, Kunezinto ekungamele ukuthi beze nazo ekamu. there are certain things that they are not supposed to bring in. Ngoba uma beze nalezi zinto ekamu Because when they bring those things in the camp, bayahlupha ikamu. they defile the camp. Kanti kanti behlupha ikamu As they defile the camp, uNkulunkulu uyasuka ekamu. God gets away from the camp. Ngicela ukuthi namhlanje I'd like to say today, kube yimi nawe me and you, Senze sure ukuthi ekamu Or to make sure that in the camp, kuba clean ekamu. it is clean in the camp. Kubuyele uNkulunkulu ekamu. So that God can come back to the camp. Ngokwenza intando kaNkulunkulu. Doing His will, uNkulunkulu uyabuyela ekamu. God will be restored in the camp. Manje lithi iBhayibheli lana. When the Bible says here, Funa lapho seniqalekisile when you are cursed, bese phinde niyakuthatha. don't take what is cursed. Ngamanye amazwi abantwana bakaNkulunkulu In other words, the children of akufuneki God bathathe into eqalekisiwe don't take what is cursed bayilethe ekamu. and bring it to the camp. Haleluya. Hallelujah. Ziningi izinto There are so many things then eziqalekisiwe that are cursed ezingafuneki ekamu. that we're not supposed to bring in the camp. Angeke siyibale We won't count them, kodwa ziningi izinto but there are so many things. ezithi mayingena ekamu As they enter the camp, zixosha uNkulunkulu. they take God away from that camp. Ene ekamu And in the camp, Akudingi kuze kuze abantu abaningi not supposed to be filled with balethe people. izinto eziningi engcolile ekamu. Bring so many things that are defiled. USathane uyakwazi ukusebenza ngomuntu oyedwa God, devil can use one person ukuthi angcolise ikamu. so that they defile the camp. As long as etsheliwe ngomyalo wasekamu As long as they are told about the laws of the bese camp, akhetha ukungawulaleli umyalo wasekamu. and they choose not to listen to Ukuthi abantu basekamu bahlale ekamu mabangathathi into engcolile bayilethe ekamu. so that the people that are staying in the camp, So once waba yedwa umuntu once that person is alone, Liyangcola ikamu. the camp is defiled. Phindele Verse 18. Kodwa zigcineni nina kukho okuqalekisiweyo. manje abantu abahlala ekamu You see, the people that are dwelling in the fanele camp bazigcine. are supposed to preserve Bazigcine themselves. kanjani laba How bantu? do they preserve themselves? Ngokuphila holy, By living holy, ngokuhamba holy, they walk holy, ngokukhuluma holy, speak holy, ngokuthanda uNkulunkulu, love God, ngokusaba uNkulunkulu. fear God. Haleluya. Hallelujah. Funda. Funa lapho senikuqalekisile nithathe kukho okuqalekisiweyo. Uyezwa abantu baqalekisa izinto. You see, the people that are cursing things, Lithi izwi laNkulunkulu likhuluma ukuthi lokhu naloku naloku akufuneki. as the word of God saying, this one and this one and this one are not. Bese bakhetha ukungalalela uNkulunkulu They wabo. choose to disobey their God. Bahambe bayothatha lezo zinto eziqalekisiwe. Take those things that are cursed Bese bayiletha ekamu. and bring them in the camp. Nabafundisi bayayenza le nto. Even pastors are doing this Yokuthatha izinto of taking things ey'ngadingeki ekamu. that are not wanted in the camp Bayilethe ekamu. and bring them to the Bese camp bayahlupha ekamu. and defile the camp. Haleluya. Hallelujah. Jampela kulela verse 7. Verse 7. Sorry, chapter 7. Chapter 7. Yes. Verse 10. Beku verse 18 lokufundayo ke. Yes. Funda verse 10, verse 10. Chapter 7. Chapter uJoshua chapter 7 verse 10. Yes. Isihloko sithi iqala lika-Akane nesijeziso sakhe. Uyabona lana kunabo Akani. You see here there are O-Akani bayangena ekhaya ethempelini likaNkulunkulu. entering in the church of God. O-Akani bayangena kukhempu kaNkulunkulu. Akanis are entering the camp of God. O-Akani ungathi uhamba nabo kanti abahambi nawe. Akanis, you can say you are walking with them only to find they're not walking. O-Akani ungathi bayamthanda uNkulunkulu kanti abamthandi uNkulunkulu. Think they love God, but they don't love God. O-Akani ungathi bayakholwa ivangeli kanti abakholwa ivangeli. Think they believe the gospel, but they don't believe the Ubabona o-Akani ngale kasebenza. You find Akanis doing. Hallelujah. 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 Verse 10. uJehova wathi kuJoshua, "Sukuma, uweleni kanje ngobuso bakho na?" Verse 11. Yes. uIsrayeli wonile. Uthini uNkulunkulu la? uIsrayeli uwonile. Lalela, uIsrael wenzeni la? What did Israel do here? Ubani owonile la kuthiwa ubani? Who has sinned here? Kuthiwa uIsrael owonile. It says Israel has sinned, Kodwa kona umuntu oyedwa. but one person. has sinned. Why kuthiwa uIsrael wonke? Why it says Israel has Ukuthi sinned? kuyenzeka It means it can happen kubonakale oAkani bethatha izinto engafuneki zasethempelini, that you find Akan is taking the things that are not permitted. Bese bangabakhuza bababonile. But those that are supposed to stop them do not stop them. Uye kuAkani, Akani, He goes to Akan and say, "Akan, purpose yethu ukuthi siyezulwini. Our purpose is to go to God, to heaven. Sifuna ukuya ezulwini. We want to go to heaven." Khumbula phela Akani, siyaliwe la Remember, Akani, that we are warned here ukuthi asikuthathi okuqalekisiweyo sikulethe ekhaya. That we don't take what is cursed and bring it to the camp. Akani, ma singakuthathi okuqalekisiweyo sikuletha la, Akani- sikuletha la okuqalekisiweyo, Akani, when we take the cursed things and bring them here, uNkulunkulu uzosiphanisha. Awuthi uNkulunkulu uzokuphanisha. God will punish us. You don't say that God will punish you. Uthi Akani, uNkulunkulu uzosiphanisha. You say, "Akani, God will punish us." Usecamp kaNkulunkulu. This is the camp of God. Izinto eziqalekisiweyo ngeni. The things that are cursed are not supposed to enter here. Akani, chaza. Akani, explain. Usindisiwe wena? Are you saved? Ungumzalwane? Are you a Christian? Wathanda izinto zezulu. Why do you love things of the world this much? And the worst part, uyilethe kwebandleni. Oh, worst thing is that you bring those things here. Akani, awusitshele, walithola ivangeli? Akani, tell us, did you receive the gospel? Wamthola uJesu, Akani? Did you receive Jesus, Akani, Akani? sadinga ukushunyayezwa. Akani, you must be preached upon. Awukwazi ukuletha izinto zangaphandle. You can't bring the things of the world inside. Awu, amen. Amen. Kusho ukuthi ngamanye amasibandla la, In other words, as a church, fanele sikwazi ukukhuluma lo Akane bethu. We need to speak to our Akanis. And sinabo Akane, siyabazi And we know the Akanis, we have them. ukuthi Akane ma bengathatha izinto zangaphandle bayilethe That ngaphakathi, the Akanis, when they take those things from outside and bring them inside, ikampu lizongcola. The camp will be And defiled. malingcola ikampu, And as the camp gets uNkulunkulu defiled, uzophanisha sonke God will punish all of us ngenxa lomntu owani uAkani, because of that one uAkani ongazange wakhuzwa. That Akani that was not Uma stopped. ufuna ukuya kurapture, When you want to make it to rapture, fanele ube you yikholwa have to be this type of elikwazi person ukubonisa uAkani endleleni, that can identify the Akanis in the way. Regardless ukuthi uAkani uyayithanda izinto zasezweni, Regardless of whether Akani loves the things of the kodwa world, uyamkoloda ukumtshela, but you owe it to him to correct ngoba him. uNkulunkulu mayephanisha, Because when God punishes, uphanisha He bonke. punishes Athi everyone. uIsrayeli He wonile, says Israel kanti kona has umuntu sinned. Only oyedwa. to find that one person has sinned. Abazalwane namhlanje abakhuzwa. The Christians of today are not even rebuked. Kunesikako kwenye igroup abangifake kuyo yale KZN. There is a group that I Isihloko joined, esiserious. And there's a topic that was serious. Sikhuluma sonke ngoba izobe iyinde le ndaba. I don't want to talk about it in Isihloko detail. lapha sithi, The title there says, sithi isihloko, the title says, uma kuqhamuka abantu when people are coming abangakholwa, who are not believers wena uyakholwa, and you are a believer, beze kwakho, they come to your house sizolobola umntwana. And say, "We are going to pay a bride money for your child." Wena usindisiwe, You are saved. umntwana kaNkulunkulu. You are the child of God. Angike ke umzenzisi uzolobola umntwana. Let's put it like this. As ZCC comes to lobola a child, Uzolobola umntwana. An Islamic person comes to lobola your child, Uzolobola umntwana. And that person comes to lobola your child, Futhi benjalo nje abanankinga nemali. And they don't have financial problems. Noma ungathi abakhipha imiliyoni, bazoyikhipha. Even if you say they must pay 1 million, they will take it out. Miliyoni bese nala. 1 million, they will pay it out. Sesiqedile, sesikhulumile undodana. That their son has already spoken, that their daughter has already spoken, and they agreed that they are Kodwa getting married. inkinga bakhonza omunye uNkulunkulu, nawe ukhonza omunye. But But the problem is that they are worshiping another God and you are also worshiping another God. Hayi, ivangeli manje. Ah, the gospel. Amen. Bese uthi umbuzo, And then the question comes, before bazoyikhipha inkomo, before they take out the money, the dowry money, ku-altar labo, they go to their altar and take their money and place it on their altar. Oh, benze njalo ke. They do like that. Makuthiwa kusasa bayahamba bayolobola. When tomorrow it's time for them Mhlawumbe to senishintshile, ngisho nina manje. Maybe you have changed because you are living in modern Ngale times. sesikade kwenziwa kanje. Ma bezoyolobola, bayithatha imali. Back then they would take the money, Bethi imali. bring the money and put it down there. Altar labo. And that's their altar. Basho bathi manje sesiyaya kwaMoja. And they say, "We are going at Mota's house. We are going to take her daughter, his daughter. It's going to be belong to her." And you're supposed to bring so much money. And the ancestors are coming to bring the money, bring money, bring money. They said to this money, "We are going now. We are going to pay dowry for Mota's child. We are going to pay dowry." Le mali izolala la. This money will sleep here. Izolala, izokhothwa ngamadlozi ale. This money will be lived by the ancestors of his house. Sevangelini wena. You are in the gospel. You are saved. Uzothatha imali. You will take that money Khululeka emsamo. that it was spoken upon on that altar. Yazi imali, uyayibona imali. You see, it's money. Ngoba ukuthi lento lesingalithatha imali yakho. You think this thing can take your soul. That thing. Yise sokwenza. To take your soul and send it to hell. Lephepha lelo liphethe. This thing that you're carrying, and tomorrow someone else is going to. Wenze njani la? And the topic was saying, what do you do then? Ukhuluma indodakazi sebeyabayibisa. Ikhona ngapha. Your daughter. Ayikho endala. I want the elder one. Uphi lo muntu? Nangu nje. Sekakhulile. And she's grown now. Sebekhulumile nabangane ey'kolweni. They have spoken with the friends at school. Balungiswa futhi nemali. And money was prepared. Kwathiwa sesiyamlala. And say, "We are fetching her now." Amlanda ngemali yani? They are taking with what money? Ngizofundela ngathi bayikhuluma ngelinye ilanga. It seems as if I need to talk about this topic some other time. Yabona lena ngiyiye. Let me leave it here for now. Ngoba i-topic exoxwa lapha kuleya group. Because that topic is a topic that's discussed on that group. Ngizothi nje umfundo verse 7. I was going to say read verse 7. Kodwa manje sesingicela. But now I want to conclude. Manje le topic iyabajulukisa. You see, this topic makes them to sweat. Ngadlali uNkulunkulu bathi ningalithandi izwe. God is not playing when He says, "Do not love the world Nezinto and its own things," ezisezweni. things that are of the world. Bese athi ngokuthanda izwe. Because the person that loves what's in the world, Uthando lukaNkulunkulu alukho. the love of God is not in him. Yes, yena uyakholwa. Yes, that person is believing, Kodwa uthando but the love lwezwe of the world lwenza ukuthi ube limited ekuthandeni uNkulunkulu. makes you limited in loving God. Umthande kodwa ucompromise mabuza. You have to love but and compromise when it comes to money. Tena mangixoxa noNkulunkulu le ndaba. As I was speaking with God about this topic, Athi yabona mina He says, "You see me?" singawafunda amavesi amaningi. Let's not read so many verses because we don't have time. Kodwa mina But myself, ngithe mangixoxa naye. as I was speaking with Him, Athi yazi ngiyokwenza mina. I'd say, "You know what I would do, God?" Yazi ukuthi unamandla mina. I said, "I know that you have power, God." Yazi ukuthi akekho uNkulunkulu ongakawo. I know that there is no God that is greater than you. But for the fact yokuthi wena uNkulunkulu, And nje ukuthi you are God. Funeka ngiveze ukuthi ngikuthanda kangakanani. I have to demonstrate that how much I love you. Indlela engikuthanda ngayo uzothi mina. The way I love you so much, I will say, Ngawukhuluma lo mlayezo ngiphikile la. I haven't spoken this message, but it's within me, it's mine. Ngizothi kwabadla kwaDlamini. I will say to the Dlaminis, Ngiyabona umntanami ngimkhulisile. I said, "Oh, I raised my daughter." Futhi ngimkhulise ngebhayibheli. I raised him or her with the gospel. Kodwa wakhetha ukungalithandi. But she chose not to love the gospel. Njengoba sithi silungise sithi action speaker la. As English is saying, actions speak louder than. NgoNkulunkulu wami. It means I have taught her about my God. Kodwa wena wathanda uNkulunkulu wabezizwe. But she chose the God of the nations. Kahle kahle nje ekuqaleni vele fanele ngimazise umntanami. In other words, from the beginning, I should let my daughter know this, Ukuthi mina uNkulunkulu ngimthanda inhliziyo yami yonke. that I love God wholeheartedly, Ukuthi angeke ngithengise ibhakede ngenxa yemali. that I will even not sell out on the gospel because of Uma bese money. ukhethile ukuthi ukhethe ukuyothatha abakwaDlamini bengakholwa. If she chose to take the Dlaminis and unbelieving Dlaminis, Ziyaphambana mina ngiyakholwa. they must know that those things are contradicting because I believe. Ngizomtshela kahle undodakazi. I will tell that daughter of mine Uthi yazi mntanami. and say, "My daughter, Ngoba sebefikile bavele bayakuthatha. because they are already here and say they are taking you, Yena nawe uyavuka. and you are also in agreement." Ngizofunda amavesi amaningi. I'm not going to read many verses. Into engizoyenza What I will do, ukuthi ngikukhulisile. that I have raised you, doesn't mean anything. Bengakukhuliseli for mina. I was not raising you for myself. Ngikukhulisela ukuthi uphile impilo yakho. I was raising you so that you can live your own life. Yiyo-ke impilo yakho le oyikhethile. So this is the life that you chose. But for the sake of uNkulunkulu wami, But for the sake of my God, angikwazi ukuxabana naye ngenxa yokuthi kulotsholwe wena ngani. I can't be in argument with him because you have paid dowry through this money. Befika abakini beze la bezolobola la. When those people are coming, Angiyisabi ngayithatha. I'm not afraid of this money. I can even take it. I don't even have a But for problem. the sake yokuthi ukhethile. But for the sake that you chose, Ukhethe abantu abangenaNkulunkulu, mina nginoNkulunkulu. that you chose the people that don't have God, what I have God. Ke abazoyeza nayo la. I want that this money that they came with, Noma iy'nkomo zabo ayingeni. and that even their cows, they shouldn't enter here. Even their money shouldn't come here. Nizoyithatha niyisebenzise nina nonke. You will take it and use all of it. Nomshado wenu niyoshada, ngiyanivumela nishade. And even your marriage, you will go and marry. But tell them ukuthi uyoshada in my absence. But tell them that you will be married in my absence. Lalela ngikutshele. Let me tell you, Kunendoda bathi uGehazi, eyi isikhathi anginaso. there is a man that is called Gehazi. Gehazi bekahamba no Elisha. Gehazi was a servant of Elisha. Kweza uNahamani. Naaman came to them Ezwe ngoNkulunkulu wakwaIsrayeli. and hearing about God of Israel. Ethi imali engaka. He had so much money. Wafika waphiliswa. He was saved. Wathi kuElisha nayi imali. He said to Elisha, "Here's the money." Wathi kuElisha hamba nemali yakho. Elisha said, "Go with your money. Thank Ngale you." nkathi ethi hamba nemali yakho. By that time when he says, reject his gift, Waphenduka uNahamani. Naaman turned. Wathi angisayikhonza uNkulunkulu. He said, "I will never worship other gods except for the God of Israel." If Elisha took that money, Wayeyothi uNahamani imali yami ingiphilisile. Naaman was going to say, "My money saved me." Angamboni uNkulunkulu wakwaIsrayeli. And don't see the God of Abone Israel. imali yakhe. And he was going to see his money. Baningi abantu esibavalela isihogo. There are many people Ngenxa yokuthanda izwe. because of Nokuthanda izinto zakuleli lizwe. loving the things of Size this world sithengise ngey'ngane zethu. and selling our kids. Khona Khona into eyenziwa u-Abraham. There is something that Abraham did. Ngalesikhathi kukidnapwe uLot That when Lot was kidnapped nezwe laseSodom. in the place of Sodom, Kweza amadoda awu-2. there were two men that came. Boyi-2 bengamakhosi. Those two men were kings. IBhayibheli lithi inkosi yaseSalem The Bible says this one was a king of nenkosi Salem yaseSodom. and this one was a king of Sodom. U-Abraham wathi mayebasiza, And Abraham, as he was helping them, mayebuya nalabantu akade bebakidnaphile. when he was coming back, the people that were kidnapped, Amakhosi awu-2. these two kings, Eyokuqala the first one, ekuthiwa inkosi yaseSalem. the one that was a king of Salem, Yaletha i-10% kaAbraham. brought 10% to Abraham. Lo bekuyinkosi yaseSalem. That one that was a Salem, king of Salem, Wayithatha i-10% kuAbraham. Abraham took the 10% Kuloyo inkosi yaseSalem. from the person that's the king Ngoba of Salem. bekangumzalwane njengaye. Because he was a Christian like him. Wayithatha imali And Abraham took the money, ye-10%. their 10%. Kwase kuthi inkosi yaseSodom But the king of Sodom yaletha nayo i-10%. also brought the 10%. Wangayithatha uAbraham. But Abraham refused to take that money. Wathi hayi, He said, "No, Funa kuthiwe ngacebiswa uwe. I don't want that people will say." Kodwa wayithatha kulowakubo. But he took it from the king of Salem. Thina singabazalwane sithathe yonke into. But we as Christians shouldn't take everything. Khona la singayi There khona. are places that we don't go Khona la to. singangeni And there khona. are places that we don't Mase enter. siphila ngokwevangeli. When we live according to Athi God. uJesu umuntu uma efuna ukulandela When Jesus says if the person wants to follow me, makazidele. they must deny themselves Athabathe isiphambano sakhe and take their cross angilandele and follow him imihla ngemihla. every day. Akusiyi-topic elula. It's not an easy topic, this Kodwa one. mina ngiyokusho But I will say this. ukuthi ngeke ngikwazi. I will say I will never. Lithi iBhayibheli asishadelani nabantu bezizwe. The Bible says we not married to the ones of the nations. Khona angisho thina sibuya le kwaZulu. We come from KZN, Ama-families lawa kithi, extended family. our extended families. Amanye ayikhonzela le koShembe. Others worship at the chambers. There was a day kuba ne-funeral ekhaya. There was a day where there was a funeral at home. Ngabalanda ngathi wozani. I called them and said, "Please listen to me. Angisho nina nikhonza kwaShembe. That you are now worshiping at Sundays. You don't bury on Sundays. Ngiyangcwaba ngesonto. You bury on Sundays. Mina ngiyangcwaba ngeSunday. Ngesonto. I bury on Saturdays. NgeSunday ngisenkonzweni. On Sundays I am at church." So kusho ukuthi sekuhlukene ke mina nawe. It means me and you are separate Manje now. ngcwaba Sunday. If you are going to bury on Sunday, I am not Angeke available. ivangeli. I can't Wena sing my own ukhonze gospel. ngeSaturday. You then worship on your Uzongcwaba Saturday ngeSunday. and then bury on a Sunday. Mina engikhonza uNkulunkulu omkhulu. Me that I'm worshiping a great God Ngingangcwabi ngeSunday. and not like and not bury on a Saturday I mean ngingeze enkonzweni Sunday. and not come to church on Sunday Bese ngiyemngcwabeni. to go to a funeral. That will never happen. Lokho angeke kuze kwenzeke. Mase ungene evangelini kahle. When you are inside the gospel, but when you are just playing, entering one way, Yonke into abayishoyo. you will agree to everything that So people ivangeli say. simelela ukumela lona. We are standing here to stand for the La gospel. uIsrayeli ehluleka khona funeka sehluleke thina. Where Israel failed, we shouldn't fail. Mayethi uNkulunkulu asikanzelana, sikanzelana uqinisile usho njalo. When God says you don't extend, Mawuya you don't go- emshadweni lowo kushuthi sawuwenza i-opposite yezwi leNkulunkulu. if you go to that marriage, it means you are doing the opposite of the will of God. Kubuhlungu khona ne. It's tough to be a Christian, right? Sokubani lo hawubala ukuthi imali engaka. When you have counted that so much money, Ngalesikhathi ibe ningi kakhulu baze basho akekho ukwalotsholwa ngale mali. that time you so much you said no one was ever got married with this money. Kodwa for the fact yokuthi umele ivangeli. But But for the fact that you're standing for the gospel, Haleluya. Hallelujah. So ke la uma sifunda la sithola uJoshua As we are reading, we find Joshua. Uyakhala. He is crying, Ukhalela ibandla. Crying for the church. Lenzeni ibandla? What did the church do? Seliyekile intando kaNkulunkulu. Stopped following the will of God. Selilandela imizwa yalo. Now following its own feelings. Manje uyakhala uJoshua. And now Joshua is crying here. Ngifundele, eyi, ngithe kunamavesi amaningi engisaya kuwo. I said I have so many verses. Because of time, I won't go to them. Funda. Verse 11. Yes. UIsrayeli wonile. Yebo, beqile isivumelwano sami engabayala ngaso. Uyezwa manje abazalwane bayeqa. You see, the people are now crossing. They Bayayalwa uNkulunkulu kodwa bayeqa. are warned by God, but they still cross. Imali yalomhlaba yenza beqe. The money of this world makes them to cross. Uthando lwezinto zakuleli lwenza The beqe. love of this world makes them. Bekumyalo kaNkulunkulu. They crossed the line that God drew for them. Ubona umhlaba unjena ungcole kangaka, beqile. You see the world being defiled, they have crossed. Abafundisi beqile. Even the pastors have crossed. Ngeke uthanda imali beqile. Because of loving money, Uthi uJehova uIsrayeli wonile. the Lord says Israel has sinned. Beqe isivumelwano. They crossed the agreement. Haleluya. Hallelujah. So manje thina siseqe mzweni. So should we cross that line, Pastor Mtsweni? Mabeqhamuka bethi bayamthatha uDivine. When they come and say we are taking Divine, Nimthatha kanjani manje ngoba mina ngisindisiwe nina msindiswa? Joshua asked them, "Look, you can't marry her because I'm saved, you are not saved." Kanti ngani ngathi uvela uthi wo. But that time you say, "Oh, wait." Ngiyavuma, ngiyavuma. I agree. Senivumelene. If you have agreed, Umthatha uhlale la ekhoneni athi cha baba sengithathile isinqumo. And when you take them, Angisayi emuva. If she has taken the decision that I'm no longer going Indoda back, ekholwayo engafuni ukweqa isivumelwano sikaSimakade. If you are a faithful servant that doesn't want to cross the agreement with God, Vele uthi beyiphethe imali. And as they have that money, Basiyatransfera. And they say we are transferring now, Basiyatransfera. And they say we are transferring now, Hayi besithi sotransfera 1 million. And they said we thought we were going to transfer a Transfer million. u5 manje. We now want to transfer 5 million. Awu abantu manje phela ba-rich bathwele abantu angisho And bagijima bayinyangeni bafuna imali. The people of today are rich. Some of them, Umntana wakho uyoshada kanti uyoshada nenyoka. You say your child will marry, you just find that married to the snake. And you say they've given him 5 million, only to find that that child is married to a snake. If you are a believing person Enesibindi. That is bold, Uvele uthi ngithemba uNkulunkulu. You say, "I trust God." Thena le mali yenu eniyiphethe le 5 million ningayitransferi. Please don't transfer that 5 Ngizobona ukuthi million. nenze njani ngayo. You will see what you do with it. Ngoba mina ngiganiselani nabantu babesizwe. Because I don't extend marriage to the people of the nations. Bayamkapa ngale. I wouldn't Uthi uyamfica sell- ngelinye ilanga sekayisangoma khona. You will find them making it here sangoma that other side. What would you say? Futhi hayi isangomanyana lesi esibuya phansi komhlaba. Not just a baby sangoma, but the one that comes underground. Uzothi What would you say? Umhlaba lo. So ke ngale kathi wena uthi thathathani konke. By that time when you say Mina "Take ngeke everything," ngivume. that I will not Ezulwini kuyaziwa ukuthi wena In the awuvumanga. heavens, it's not. Ezulwini ababali ukuthi umshado. They don't Ngoba wena uzange wavuma. Because you did not consent. Ayivakela akusiyi public place. You see, gospel is not public place. Chicken Licken and what? Gospel is not Chicken Licken that you buy there. That's why Jesus athi uJesu umuntu mayefuna ukungilandela That's why Jesus says when a person wants to follow me, Makazidele. They must deny themselves. Mase uyayidela yinto nje. If you are denying yourself, it means this thing. So le mali yakho usayithatha usayithatha. Pastor, so must we put this money on the Hallelujah. Hallelujah. Basithi amen ngeyethu. When you say amen, it's ours. We share. Hallelujah. Amen. Mawumele ivangeli. If you are Mele representing, ivangeli lana. stand for the Akusilo lakho leli vangeli. Kunendoda eyalele eCalvary. The person that Yelengela wena. Because of you. Ukuthi umele iqiniso. Stand for the truth. For the fact yokuthi eBhayibhelini unevesi elithi ungashadiselani nabezizwe. Omunye ukhulume kamnandi. Someone spoke about it nicely. Wathi iBhayibheli lithi ubumnyama nokukhanya kuhlangana. He says, darkness and light Manje does wena not mix. usekukhanyeni umntana wakho uthethe ebumnyameni. And you are in the light, your child has been married to darkness. Uyamvumela umntana wakho asihambise ebumnyameni. You agree that your child goes to the darkness. You put your child in that darkness. Bese wena uyamshiya ebumnyameni. And you leave your child on that darkness, then you continue with light. Oh, amen. Amen. Angase ngifuna ney'hlokweni zabanye. I don't know what I was, it's not even my topic, but I don't know why I touched on it. Yazi ukuthi ivangeli libuhlungu. You can see that the gospel is painful. Hallelujah. Hallelujah. Funda ke siqede. Thandaza. Verse 11. UIsrayeli wonile. Yes. Yebo, beqile isivumelwano sami. Benzeni wenzeni uIsrayeli. What did Israel Uyabona do? uIsrayeli uhamba noNkulunkulu kodwa uyeqa isivumelwano. See, Israel is walking with God, but they crossed the covenant. Bengizobe kuDeuteronomy 7. Hey manje siye. I was going to quote Deuteronomy 7, but Lithi iBhayibheli uIsrayeli wonile. the Bible says Israel has sinned. Uyale ukuthi angathathi okungcolileyo. He was instructed not to take that which is Kodwa defiled. sekubonakala yena eyothatha. But it is found that he is taking now the defiled thing, So phambana nezwi kakhulu. contradicting the word of God. That's why uJesu athi umuntu uma efuna ukungilandela That's why Jesus says, when a person wants to follow me, makazidele. he must deny himself. Bese athi abaningi bayofuna ukungena. He says, many will want to come in and fail, Kanti bahluleke ngani kanti besesela. but only to find that they failed once they were Kumele here. bathathe iy'nqumo ey'sindayo bathi hayi. When they were supposed to take tough decisions, they said, no, we don't want this. Ngithathele nje umntana free nje ahambe nje free. To allow my child to go freely like that. Kanti ngaleso sikhathi uba iqhawe ezulwini. But during that time, you become a hero in heaven. Ezulwini awubi iqhawe ngokuthi wenzile. In heaven, you don't become a hero Uba because iqhawe you have done. ngama-decision owathathile. You become a hero because of the decisions And that you ama-decision take. wakho afavor uNkulunkulu. And your decisions must then favor God. Then bese kubizwa kuthiwa uyiqhawe ezulwini. Then you will be called a hero. Ngokuthi uyakwazi ukumela iqiniso la ubona khona ukuthi ayikho le. You can stand for the truth when the truth is not found. Noma ubaba wakwakho umyeni wakho Even if your husband or umama or your wife, Kuyenzeka abayithiwa abasindiswanga kusindiswa yedwa. it can happen that both of them are not saved, just one is saved. Athi ubaba ngiyayithatha And the father can say, I am taking it. inhloko la. I am the head here. Athi mama ngiyavuma baba inhloko. And the mother would say, I agree that you are the head. Athi Dlamini ungenza konke okuthandayo. And he says, Dlamini, you can do anything that you like, Njengenhloko yasekhaya. like the head of this family. Kodwa mina engizale lo mntwana. But I, as a person that gave birth to this child, Ngithi angimvumeli I am not allowing him or ayoshada her kwabezizwe. to marry on the ones of the world, the Gentiles of the world. Or uma ngabe umama If it's a mother or a father who is taking, lo munyama the other one should stop it mina ngimele ivangeli. and say, I represent the gospel. Ngingakwenza konke. I can do all, Angeke ngibe khona lapho. but I will not involve myself. Ngale nkathi kubuhlungu emntwaneni. By that time, it's painful to the Kubuhlungu child. nakulaba bantu. And even those people, Iyabadla ngabantu lento. this thing is bothering. Ukuthi na umuntu emele ivangeli. Here's the person that's. Kusho ukuthi lento yakhe iyaphila. It means this thing is. Bayakwazi ukusinika abantwana. stand and give out their child for free. Yomangala ngelinye ilanga. You'll be surprised one day. Kune bengena bona bephelele endlini yakho. And you find them that they walk in your house to your Ivangeli house. lakho lasidla. They said your gospel has convicted Bangakanani us. abantu esibasesihogweni sikhona? How many people that we sent to hell by believing, by taking their things and taking their Kanti things, siyabalimaza kwelikamoya. only to find that Sibathumela esihogweni we are kwelikamoya. sending them to hell in the spiritual realm. Lowo mndeni lowo. That family, Bakwazi ukumela iqiniso. if you can stand for the uNkulunkulu truth, ekhona. when God is here Ekubuka. and looking at you, Umangala. you will be surprised. Bangene bagxolele bathi samukela uJesu manje. They will come and say, we accept Jesus now. Sihambe naye. Because you said Wathatha ngisho isende. you didn't take Wena it. umsebenzi wakho ushumayela Your ivangeli. job is to Wena preach the kwenza leyo nto gospel. bese By ushumayela. that time, when you're doing that, you are preaching the gospel. 2 years, 3 years badle lento. 2 years later or 3 years later, this thing bothers them. And you find them coming here Siyaphenduka. and say, we are repenting. Baqeda ukuphenduka. After repenting, Bathi siyavuma. and they will say, we agree Thathe ngenxa yokuthi asikhonzi uNkulunkulu wakho. that we rejected. But now we are Nathi worshiping the Lord. sesiyamamukela uNkulunkulu wakho. As we are worshiping Bame the Lord. bamthatha uJesu. And they stand and they accept the Lord. Bese bathi umshado lo esawenza kwangasewumshado. And they say that Kuzoba whatever we umshado do, manje. only now that we are getting married. Qaphela izinto ezenzayo. You must be careful of the things you do. Uyibona usesoma ukuthi lento ngikhonza kangani wenza. You find ephambene nokulunga kaNkulunkulu. You find yourself in hell only to find that you did something against Kumele God. basindiswe ngawe. And God will say, Iqiniso. these people were supposed to be saved Engathathwa ngabantu abangakholwa. because you were standing for the And imali truth yabo ngeke iyithathe. and you wouldn't want their money. Ngibe nje. I would be naked and poor, Kanti taken, sewushumayela ivangeli. only to find that you are preaching the gospel. Ngicabanga ukuthi ukushumayela lokuma la. You think preaching is standing here. Ushumayela ukuphila ngevangeli. Preaching is living according to Phila Christianity. ngevangeli day night, day night. Hallelujah. To live according to the gospel, time in, time out, day in, day Ivangeli out. akusiyo into oyikhulumayo, into oyiphilayo. The gospel is not what you preach, it's Ukuthi what la you kufanele live. uthathe khona iy'nqumo ezinzima. That you must take tough decisions. Hallelujah. Hallelujah. Abantu abaningi basesogweni ngenxa yabazalwane. Many people are in hell because of Christians. Hayi sokwenze njani ngoba sebeshilo bathi bayamthatha What should we do because they said they are taking our daughter? Elezwile bathe bayanegotiate bathi hayi bona bazokhipha u-500,000. We heard that they are negotiating, they said we will pop out Vele 500,000. siyababona banayo imali. And we can see that these ones are wealthy. Banemali abanankulunkulu noNkulunkulu. They have money, they don't have God. Bona abanemali abanankulunkulu. They have money, they don't have God. Wena You have, awunamali noNkulunkulu. you have God and you don't have money. So ngeke uthengise ngoNkulunkulu. You can't sell out with God because of money. Hallelujah. Hallelujah. Sazoyiphendula lo mlayezo. I'm about to answer that message. Hallelujah. Hallelujah. Funda ke sithandaze sengiyawayeka lamanye amaningi. Let's read and we'll pray Ngoba vele isikhathi sami asisekho. because my time is finished now. Futhi nizawushesha isikhathi sekumele singene ngobani kanti isikhathi manje la kuze. It means what time must be? Or senze two services. Ngiyabona manje. So I think two services are required now, Abalokhali sekumele bangene late. and the local ones must come Ukuze kuzoshumayela kahle. so that I can preach. Ukuze kungene lenye igroup. So that the other group, when it comes, they find me preaching. Ngoba phela iningi lezinto. Because there are so many of these things. Uthini ke la? Funda. Bathathile nakukho okuqalekisiweyo. Bathathe nakuphi? Where did they take? Okuqalekisiweyo. Bathathe imali yamadlozi. They took the money of the ancestors. Baba imali yomntwana bamlobolile. They say it's the money of the child. They have paid lobola for her. Wanda sengimbona after 2 years. No wonder I see my child after 2 years. Ngaleso sikhathi sekayisangoma esikhulu. That time, she's a big sangoma Angisho bambika laba madlozi. Because they reported her on those ancestors. These people don't play when they put that man. Let's bring that man and pay to grandfathers and grandmothers. This is the money we are about to pay dowry. Siyothatha umntwana kaMthweni. We are going to take Mthweni's child. Othunga umzalwane. This one that is saying is a Christian. Thina sikhonza nina abantu baphansi. We are worshiping you, ancestors. Cela ke nimvulele eze la. We want to open her. Seningenza noma yini enifuna ukuyenza You ngaye. can do whatever that you want with Ngoba her sengowenu. Because she's now yours. Senimthengile ngale mali. You have bought her with this money. Siyalobola ke namhlanje. We are paying lobola for her. Baphuma abakhongi. Tomorrow the pairs are going to fetch him. Sengowenu ke. And she's yours now. Nina bokhathini. You, the Katites. Amen. Amen. Oh, amen. Amen. Bambile umntana wakho. And your child is gone by that time. Wena umbheka physical kanti bamthathe kuma spiritual. You looking at her Wena kamoya nje physical. sekayisangoma sekayinyanga. In the spiritual realm, you'll find that she's already sangoma. Ngemali mani umuntu maye imali. Maye imali. When people give you money, Ayibambi ngesandla ungakasho ukuthi ngegama likaJesu. Don't just take it with your hand. Once wayithatha wayi Once you take it like this and you close, Imoya lo muntu yonke ingena la. The spirit of that person also enters you. Nawe sewukhonza khona ngegama lemali. If they worship in the kingdom of darkness, you also worship there. Yini imfihlo khona? There are so many secrets there. Ngoba bekhuluma naye lana nje. As they are talking about her here, Sengowabo. in the spiritual realm is theirs. She belongs to them. Izolala la. It will sleep there. Sasa babevuka. Tomorrow when they wake up, Siyabonga nina bakwamvulane. they say, "Thank you, the Mvulanis." Siyabonga sesiyahamba ke. We are now going. Sesithi bakhulile phela bagoqa la. They bow down Sesiyithatha le. And they say, "We are taking it now." Mkhulu la ekhaya. And where is the grandfather of them? Yona ke. So that they can stash it here and prepare it the way it's supposed to be. Bayadlala kingdom of God. You are Abantu playing. abaningi babanjwe la. There are many people that are held here. Abasuda bangawazi. The children are eating sweets that they don't know. Worship elikhulu elidala abazi. The old devil worship will come and say, Umngane wakhe la ubamphathisa amaswidi babanika amaswidi. Babanika esikolweni. They say, "Take these sweets and give them at school." And they take and eat. Ubona umntwana akakufuni ivangeli. You find that the child does not want the gospel. They ate things of the kingdom of darkness. Naye sekayi one of them. And even that person is one of them. Ebusuku lelo umntwana lapha. At night, the child is asleep. Nawu lelo dala. You say, "Ah, the child is asleep." Ngathi uhambile ulelo. That child is actually traveling. Uyasebenza. He's busy working. Bamnika iswidi. They gave him sweets. Hambe nidla ni. You go and eat, just going and eating sweets. Kanti nidla zonke izinto zasemkhathini. And only to find that you are eating all the things of the dark world. Umngane wakho uma ekunika iswidi esikoleni, ekunika ukuthi egameni kaJesu. When your friend gives you something at school, you must pray for it and say, "In the name of Jesus." Jesu Jesu iswidi. Say, "Lord Jesus, bless this sweet Ngadli iy'nyoka zasemkhathini. so that I don't eat the snakes of the devil or Ngizodla the iy'nyoka dark world." zasemkhathini ngigcina la ngiyamisbehave. I will eat the snakes of the darkness and end up misbehaving. Angazi la uNkulunkulu akhuluma lo mlayezo. I don't know why God is saying that message. There is someone that He is saving. Ivangeli is a long journey. The gospel is a long Ubona journey. abafundisi abaningi bafeyilile endleleni. You see, many pastors have failed in the way. Qhamuka umuntu ne-300 rand. It's the person that comes with R100 and says, Baba, pastor, hey, mfundisi. and say, "Pastor, bless you." They don't say in the name of Jesus Christ, they put it on. Le nto bayikhulumile le bathi Only to find that, mayeke wayiphatha nje ngesandla. And they said if he touches it with his hand, Kusasa uzomfica sethi hayi laba bamabhuluku abanankinga kakhulu. And tomorrow we'll say, those are two trousers, as long as they don't put it here on church. Hayi nalaba abajolanayo bangatshengisi kakhulu. Even the ones that are dating shouldn't be too obvious about it. Sewudlile. You have eaten. Bathi sebemthatha. You are captured in the dark realm. Hey. Hey. Amen. Amen. Ziyabuya la. It is tough here. Hey, hallelujah. Hallelujah. Jesu Kristu inkosi. Jesus Christ is the Lord. Bamkhele sicela usithandazele. Awumukhele, Bamkhele sicela usithandazele. Awumukhele, please. Igama egameni likaJesu. Ngiyazi bamkhele sithandazele. Morena le Modimo wa rona, ka lebitso la Morena Jesu wa Nazareta, re a o leboha Jehova. O moholo wa halalela Ntate. A re ke ke ra o qeta Jehova. Re leboha lentswe la hao le a phela. Le a hlaba Jehova. Ke mollo o qotholang. Sebetsa ka lona Ntate maphelong a rona. Sebetsa Morena le Modimo wa ka o ka re wa qala. Le mahae mo re dulang teng Morena. Re tumise wena, re emele nnete ya hao. Morena le Modimo wa ka re a o leboha. Tswela pele le rona. Re arohana ka dibaka ka ho fapakana. O tlile le rona o seng wa letsatsi, boya o boele morao le rona. Ka lebitso le phelang, lebitso la Morena Jesu wa Nazareta. Tswela pele Morena o re phakele, o re jese. O re kgothatse, o re laye, o re kgaleme. Morena le Modimo wa ka, re be tseleng ya hao ka ho otloloha ka nnete le ka tumelo. Ka lebitso la Morena Jesu wa Nazareta. Amen. Hallelujah. Sishayele uNkulunkulu izandla bazalwane. Hallelujah. uSathane usebenza very very secret bazalwane. Very very secret. Hallelujah. Wena uzothi uyenza wenzela umntana wakho uthi uyamthanda kanti uthengisa ngaye. Hallelujah. Kingdom of darkness. Amen. Siyabonga bazalwane. Ngicela nje ngidlulele ukuzaziswa kancane mhlambe before ubabukhumaleza. Eish mina ke kune message kune.